Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa utus nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete, mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing misterios king ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at patawaran mu la ring sala mi keka, anti na ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at patawaran mu la ring sala mi keka, anti na ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, eni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, eni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, eni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, eni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, eni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, eni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, eni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a abak pu at masayang pamanyubling mebie pu kekatamu ngan, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu mititipun tamu kening kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia, kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. At kaniti pung kamagmasusyan, yabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyon. Muna pu ding magpasalamat, Barangay San Miguel, Architect Alex Tumang and family, Attorney Sylvia Alfonso Flores, Arlene Isguera and family, Efren Manalo and family, Aljon and Marjorie Pangilinan, Ronnie Magsino and family, Ronquillo family, Torres family, Villo family, Ilagan family, Gonzales family, Imperial family, Lydia Pineda and family, Wela Tolentino and family, Zon Esguerra and family, Henry and Josie Sampang and family, Raymond Jonalyn Pascual, Bernadette Ordonez and family, Mario Dina Macabali and family, Apung Uring Tayag and family, Merly Macabali and family, Ray Fairly Manalili and family, June Vergara and family, Mr. and Mrs. Ricardo Lusong and family, Liza Baluyot and family, Rodrigo Malonzo and family, Gracia Ann and Jonel Cunanan and family, Ireneo Basilio and family, Noel Supan and family, John Kimson Magat family, Edwin Dizon and family, Raming and Mel Jimenez and family, Nestor and Mila Ibay and family, Gilbert Gomez and family, Jenna Ayan Casabueva and family, Evelyn Gomez and family, Paul Gonzalez and family, Romeo Bautista and family, Myla Manalili and family, Basilio Malyari and family, Cyrus Chai Yabut and family, Richie Ivy Cabusao and family, Fernan Gomez and family, Randy Collis and family, Ronaldo Remiando and family, Brian Sunga and family, Edmond Lising and family, Olimpio Santillan and family, Rachel Michael Paul Marie and Gabriel Marie, Romel Constancia Torno and family, Mary Grace Cunanan, Peter Manalin Cuyugan and family, Bong Capati and family, Mark Vincent Gonzalez, Romel and Glenda Muñoz and family, Roman and Edna Quizon and family, Joanna Rick Vergara and family, Remedios Maniago and family, Amalia Maniago, Oscar Junior Maniago, June and Maribel Gomez and family, Edgar Senior Capati and family. Den pung ating personal intention, Mayor Teddy Tumang and family, Doktora Hazel Tumang, Teresita Celis, Eligold Gorospe, Lani Alegria, Rowen Magsino, Jesse Ginto, Patricia Sibug, Josel Fernan Ginto, Marian Manayon, Ian Katrina Jane Ordonio, Myla Faye Baluyot, Romel Muñoz, Carla May Maniti for safe travel, Evelyn Malyari, Ivy Ken Booth, Diana Espino Garcia, Janela Maniago. Den pung magmasusi king aldo rang kebaitan, Marites Dizon, Mary Vien Manalo, Rustico Sunga, Rodolfo Gomez. Antimurin, pakipanalangin tala pu ring kaladua da ring makatuki, i Eugenio Elisea Honorio Sampang, Benjamin Sampang, Ederlinda de la Cruz, Ferdinand Roderick Sampang, Elizabeth Macabali, Rowena Clemente, Jose Victoria and Joey Magsino, Estelita Miguel Gonzalez, Romualdo Senior, Lourdes Torres, Oliva Macario Wilfredo, Lazaro Eduardo Marigold Pineda, Eleazar Eslabra, Celestino Luzviminda Wilfredo and Wilson Esguerra, Placido Adelaida Malyari, Nicolas Juanita Cunan, Romeo Ordonez, Conrado Vergara, Hector Lacandola, Jacinto Anueva Tayag, Ricardo Senior, Belen Tayag, Renz Nicole Tayag, Ignacio Filipinas Noel Macabali, Reynerio Llanera, Marcelina Romulo Manalili, Leonicia Antonio Atienza, Atilano Oliva Atienza, Jesus Atienza, Moises Lilian Elvi Aren Gomez, Catherine Lising, Nestor Andesa, Ruben Supan, Alfredo Malang, Patricio Pelaya Amboya, Maria Torno, Ligaya Alfredo Alejandra Gomez, Bernardina Quizon, John Emmanuel Montano, Gloria Jimenez, Pablo and Regina Malyari, Dick and Merly Capati, Elita Gomez, Simeon Gomez, Lamberto Panlilio, Cesar Muñoz, Antonio Jerry Bautista, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Loida Gomez, Rodolfo Daluson, Zarcy Cesar Apong Fisi Vital, Carlito Erlinia Maniti, Felix Brian Espino, Kenneth Cruzado, Simeon Galvez, Enrico Yumul, Lutgarda Eleuterio Leonso, Lauriana Felisa Esguerra, Aida Ibe. Talakad tamu pu ngeni at abe-abe tang mamuke kang Kristo, kapamilatan ning keyang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Happy Easter pu kekatamu. Palakpakan taya pu ing Kristong sinubling mebie. King aldong iti, pagmasusyan tamu ing bie. Ing bie nang Jesus, king pangabangun na ibat king kamatayan, ing bie tamu mu naman, a ngeni, mas masikan kesa king kamatayan, kesa king sablang kasakitan at sakit. Ing bie ating kabaldugan at ating silbi. Iti e pasabi ulaga at sukat tamung iyatad ing bie king metung at metung king kekatamung yatu. Iti sukat yang metung a yatung mipasublian mie, a nung nu ating tula, e takut, a nung nu ing katuliran at lugud yang managumpe. Manalangin tamu mu naman king sinubling mebie Ginu, a ngeni atyu busal tamu, ban keta, itamu, at ing kekatang yatu, mibangun yang kayabe na. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Ginung Dios, malugud a Ibpa, Parangalan mi ya i Jesus a Anak mu, bilang sinubli ming mebie Ginu. Pasalamatan da ka, uling keya ing metung a mibangun at bayung bie. Migmula ya para kekami at ing metung a bayung munag, dinatang ya para king yatu. Manalangin ke keka, kaniting aldo ning tula, itugtug mu ya naman kekami ing banal mung Espiritu, ban maging bayu kami, malaya pusu at kaladua. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Jesucristong sinubling mebie Ginu mi. Lukluk tamu pu ngeni, at king mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Mayap a yabak pu at Happy Easter pu kekatamu ngan. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Nganang migsalitang Pedro, balu yu itang mangaragul a bage a mipalyari king mabilug a bansa ning Israel. Megumpisa karin Galilea. Kaybat na ning binyag a panaral nang Juan, balu yu itang tungkul kang Jesus ning Nazaret. Nung makananu neng linanyan ning Dios king Espiritu Santo at king upaya. Uling ing Dios, atyu ya keya, minta ya karing sablang lugal darapat mayap at pakayap karing sablang inalipinan na ning Diablo. Ngeni, aku ampo ding kayabe ku, testigu kami king sablang depat na king mabilug a bansa da ring Judio, at king Jerusalem mismu, angga king pinaku re king krus, dapot king katlung aldo, pepasublian neng mie ning Dios, at pepakit ne, e king mabilug a balen, nune kareng mapilan a testigung pinili nang makapauna ning Dios. Ngeni, ikami ring testigung deta, kasulu mi ya king pamangan at king pamaninum kaybat nang sinubling mebie. Inutus na ing manaral kami king balen na, at patutuanan karela king ya ing tulduan na ning Dios, mukum karing sablang mabie at mete. Migsalita la tungkul kang Jesus ding sablang propeta. King ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da king kapamilatan na ning lagyu na ing kapatawaran da ring kekatang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Iti ya ing aldo a tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Iti ya ing aldo a tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Ing upaya na yang mimie tagumpe king kekatamung pamikalaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku, bang ipasiag ding depat ning Ginu. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makiripat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo a tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, mipasubli na kayung mebie kayabe nang Kristo. Inya kailangan yu lang panintunan detang bage atyu karin banua, nung nu ya karin i Kristo at makalukluk ya king banda nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage atyu karin banua, aliwa ring bage atyu keti king yatu. Uling mete na kayu, at ing bie ngeni atyu kekayu, makapanpan ya king Dios kang Kristo. Dapot king oras a mipakilala i Kristo, atya ing bie yung tune, ikayu man, mipakilala kayung kayabe na, at akarake na king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. I Kristo misakripisyu ne para king kekatang kaligtasan. Magmasusi tang mipnung tula king Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Kanitang mumuna nang aldo ning paruminggu, maralumdum pa, i Mariang tubu Magdala, minta ya king kutkutan, ikit na king ing batu makalako ya king pasbul ning kutkutan. Inya milayi ya pin at minta kang Pedro at king metung pang alagad a pakamalan nang Jesus, ngana, "Kinua re ing Ginu king kutkutan, at e mi balu nung nukarin de binili." Inya i Pedro linwal ya kayabe na nitang metung pang alagad, balang munta king kutkutan. Miyagnan lang milayi deting adua, dapot itang metung a alagad, wanan na, pablasang mas masalusu yang mulayi kesa kang Pedro, mumuna yang miras king kutkutan. Siniro ya at ikit na king kilub ing telang lienzo, makabili king gabun, dapot e ya melaus linub. I Simon Pedro, a katuki na, karas na, tambing yang melaus lub king kutkutan. At ikit no king gabun ding telang lienzo, antimurin itang imalan a penakap da king buntuk na. Iti e re kayabe ring telang lienzo, nune makatuklip ya at magdili-dili king metung a lele. Kanita, itang metung a alagad a makaunang miras king kutkutan linub ya naman. Ikit na at sinalpantaya ya. Ngana ketang pinandit a ita, a e ra pa atalastas ing sasabian ning kasulatan, king sukat kang Jesus, ing subli yang mie. Ing mayap a balita ning Ginu. Lukluk tamu pu at makiramdam king homilya. Ikit na king makalako ya ing batung makatakap king kutkutan. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Viva Jesus! Viva Cristo! Palakpakan taya pu i Cristong sinubling mebie. Happy Easter pu kekatamu ngan. Paki-greet yu pa ring kasiping yu, Happy Easter. Inya pung minunang panaun, inyang e la pa digital ding kamera, inyang ala pang cellphone, at deng paglitratu da manual la pa, ban kanita akit mo reng litratu, kailangan mo pang ipa-develop, ne po. Deng makasulung edad keni, balu de pa ita, tang Kodak, ne? Munta la kareng mag-develop litratu. At ketang lugal, nung nukarin la mag-develop, metung a sikretu ban lunto la kanu detang larawan, ya pin ing ausan dang dark room. Metung yang madalumdum a lugal, nung nukarin do poprosesu detang litratu, ban mikakule la. Tutu pin king karalumduman, mibabait la ding mangasanting a larawan. Antimurin, agpang kareng eksperto a biasa kareng alahas, reng mangamal kanung diamanti, lulto la mu kinang nung dinalan lang api at dalumdum. Potang dinalan lang matikding api, at potang menatili la kareng lalam o kilub da reng kuwebang madalumdum, kanita la lulto kinang. So, asabi tamu king karalumduman, lulto ing kinang ning diamanting pakamalan. Kapatad, ing Easter Sunday, mengari ya namang litratu. Ing Easter Sunday, mengari ya namang negative film. At antimurin, balamu, diamanti ya. Mibabait ya, uling linabas ya king dalumdum ning kamatayan ning Biernes Santo. Pepakit nang Jesus nung makananung atlung ukdu king bie na, linabas ya namang dalumdum ing Ginu tang Jesucristo. Muna, inyang mabie ya magmisyun keti king yatu. Marakal yang karanasan, meging maralumdum ing bie na. Lalung-lalu na itang towards the end of his ministry. Balu tamu ing pigmasusyan tamu, mapilan pang aldo. Dinanas yang pamailasa, kasakitan, at kamatayan. Dinalan yang dalumdum ning kasakitan at kamatayan ning bie. At inyang mate ya i Jesus, kadua, migdatun ya king metung a dark room, ketang ausan dang tumba, ketang sementeryo, no? Kanitang minunang panaun, lukib lang batu. Malyari tayang sabian, it is a dark room for Jesus. Ketang lukib ning kutkutan. Atyu kanu karin, magdatun ya kilub ning atlung aldo. At kabang papainawa ya king kamatayan, Agpang king matuang version nitang sasalpantaya ku, tinipa ya kanu king maralumdum a impyerno. He descended into hell. Tinipa ya impyerno, ban angwa na la ding mengamate. O reni ring three prominent instances king bie nang Jesus, akit tamu ing dinalan yang dalumdum king bie na. Inyang panasakitan de at mate ya, inyang kitkut de king metung a lukib, at inyang tinipa ya king maralumdum a impyerno. Denasan no ngan ning Ginu deting atlung maralumdum a bage king bie nang Jesus, ban ibait ne ing metung a larawan ning bayung bie at ipakit ne ing kinang ning panibayung, ning pamanyubling mebie. Kaluguran kung kapatad, kalupa nang Jesus, makaranas tamu mu namang dakal a dark rooms king bie tamu. E pu makanyan? Ila pu retang karanasan tamung maralumdum, detang karanasan tamung malugma, detang karanasan tamung masakit. Kalupa na mu ning minsan, mibagsak ka king kekang board exam, sibukan mung pasibayu, mibagsak na ka na naman. O reni reng karanasan a maralumdum. O kaya, agyang na pagsumikapan mung mag-obrang masalese, bigla kang mesisanti king obra. Mas masakit pa kanita itang apagkamalian da ka king metung a bage, mali na e mu namang gewa, pero milako ka obra. O reni reng karanasan a maralumdum. O kaya, kesilaban kang bale, o kematen kang anak, melugi ing negosyu mu, mikawani kayung miasawa, mipate-pate kayung pamilya, o reni ding dark rooms ning bie tamu. Dakal pang mangaralumdum a karanasan ing babie ning Apung Ginu kekatamu. Dapot, kapatad, reting dalumdum, tandanan tamu, ausan ta lang necessary darkness. Necessary darkness. Kalupa nung makananung nabengi dimdam tamu, mipasyag king Exultet, atin palang kasalanan a mapalad, o mapalad a kasalanan. Kasalanan a tutung kailangan, ngana. It is a necessary darkness. Kalupa ning metung a letratu, o kalupa ning metung a diamante, lunto la mu kinang o mag-develop ya mu itang metung a masanting a larawan nung dinalan yang karalumduman king proseso. It is unnecessary darkness. My dear friends, remember, we are Easter people. Ulitan ta ne mu ita. We are Easter people. Anak na katamu ning sala, e na katamu anak ning dalumdum. O ita ing buri nang sabian. Wa tutu, kapatad, king bie tamu, e tamu aiwasan ing lumabas tamung dakal a karalumduman. Dapot sukat taya namang isipan, dening bage kekatamung kasakitan a sukat labasan, kailangan ta lang labasan ban datang ing panaun, kuminang king bie tamu, lunto ing makuleng pamibie-bie ning tau. Minsan atin pung metung a seminaristang linapit kanaku, manga makanyang panaun, itang closing na ning school year. Uling kaybat deliberation, at sasabian mi la pu kareng seminarista nung ninu ing manyundu at ninu pa mu ing lumwal. Minsan ating linapit king opisina ku, kakatuk ya, malungkut ya. Uling babalita na kanaku, ngana, "Among, papalwalan da ku pa mu pu." E ku pu aintindian nung bakit. Gewa ku naman ing kanakung agyu keni pung formation year. Pero pilit da ku pung papalwalan. Penabilinan ke king metung a amanu. Ngaku makanyan kaya, sabi ku kaya, "God is preparing you for something great." Ing Dios, sasadya na ka ketang metung a bage e mu sukat isipan mibie keka. Few years after, magbalik ya kanaku, makatima ne. Magkwentu ya nung makananung itang kayang regency life, itang bie na a linwal ya, kanita na atagmuan itang masayang bie, kanita na atagmuan ing kabaldugan ning mismung pangatau na, kanita na mas akilala ing sarili na. Nya sabi ku kaya, "See, I told you, God is just preparing you for something great." We are Easter people. We are not children of darkness. We are children of light. We are Easter people. We are people of hope. Anya, wa, agyang ing tau daranas yang kasakitan, prosesu mu ita. Kayabe ngan yan king bie. Labasan tamu mu, uling God is preparing us for something great. Remember, there will be no light of Easter Sunday if Jesus did not pass through the darkness of Good Friday. Tandanan tamu, alang Domingo ning tula, alang Domingo ning sala, nung alang Biernes Santo ning dalumdum at lua. Anya pinas neng kasanting ita pung liturhiya tamu nabengi, itang service of the light. Ibat king dalumdum, uli na ning mete ing Apung Ginu, uli na ning dalumdum ning yatu king pangawala na ning Dios tamu, bagya-bagya sisibut ya, sasala ya ing pisamban tamu kambe na ning Sirio Pascua. As neng kasanting itang simbolikung paganakan na niti, that we are journeying towards Easter hope. Na ing bie tamu, wa, kabilang ya man ing karalumduman king bie, pero prosesu ya mu. Datang ing panaun, miras tamu ketang masalang pamibie-bie. Anya pin, agyang ing Birhen Maria, linabas yang masakit a bie, maralumdum a bie, magpaldas ya, makabelu yang matuling. Pero kambe na ning anghel, leko na ita, at ikit ta ya ing makatiman ing masalang lupa ning Birhen, akakit ne ing anak nang sinubling mebie. My dear brothers and sisters, Easter is a sign and a reminder of hope. Lalung-lalu na ngening banua, we are reminded that we are pilgrims of hope. We are Easter people. We are people of the light, not people of darkness. Iting aldo paganaka ya, even people who live in darkness, now we can see a great light and life in Jesus, our eternal hope. Antimong pamupus, minsan pu, bat ku Baguio, mig-retreat ku, migbus kung pauli, at keta pung pamanuli ku, atin kung akasiping, aduang persons with disability. Itang metung, me-stroke ya, at ing metung naman, bulag ya. Daramdaman kung mipagkuwentu. At nganang magkuwentu nitang me-stroke, antimong sasabian na malungkut ya. Uling ketang bie na, mesane yang aktibu, bigla yang me-stroke, at e masyadung makakimut. Malulungkut ya king bie na. Pero sabi na nitang bulag, makamangha ing sinabi na, "Alam mo," ngana, "ang swerte mo nga, nakikita mo ang liwanag ng mundo. Ako, alam mo, kahit bulag ako, marami pa rin akong nakikita kasi nakakaramdam ako," ngana. So, itamu makanyan mu naman. Minsan dakal karanasan mabubulag tamu, karanasang madalumdum, pero e ta kakalingwan, agyang deng mata tamu ala lang akit, ing importante ing pusu, masala lang sasalpantaya king Ginu a sinubling mebie. Why? Because we are Easter people. We are not people of darkness. We are people, children of light. We are Easter people. We are people of hope and light and life. Amen. Happy Easter pu kekayu ngan. Metung pung prominensyang pamirapat-dapat king panaun ning pamanyubling mebie, ing pamigaganaka king katapatan tamu king Apung Ginu, kambe ning pamibayu king pangaku ning binyag. Talakad tamu pu ngeni at gampanan tamu ing kekatamung renewal of baptismal promises. Pakamalan kung kakaluguran, kaniting kapiesta ning Paskua, pagmasusyan tamu ing kamatayan at pamanyubling mebie Jesus. King kamatayan na, linupig na ing kamatayan tamu, king pamanyubli nang mebie, tinas na katamu king metung a bayung bie. King binyag mete tangan kambe na king kasalanan at mibangun king keyang bayung bie. Ibayu ta la ngeni ring pangaku a gewa tamu king binyag, isakwil tamu ing sablang makasira king kasunduan ning lugud pilatan ning Dios, at itamung bayu pang balayan. Mangaku tang pasibayung sumuyung mitmung katapatan king Dios, king kekatamung kapamisanan ning keyang Santa Iglesia Katolika. Uli nita, kaluguran kung kapatad, kukutnan da kayu pu at makibat tamu pung masikan, sasakwil ye i Satanas. Opu, sasakwil ke. At ding kayang sablang dapat. Opu, sasakwil ku la. At ing kayang sablang pamanamuyot. Opu, sasakwil ku la. Ipasyag tamu pu ngeni ing kekatamung matibe kasalpantayanan. Sasalpantaya kayu king Dios, king Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampong yatu? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, ing bugtung nang Anak, ing Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk dane nang wanan ning Dios Ibpa? Opu, sasalpantaya ku. At sasalpantaya kayu naman king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, at king bie alang angga? Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa ning Ginu, pigkaluban na katamung metung a bayung pangabait, kapamilatan ning danum at ning Banal Espiritu, at pepatawaran na la ding sabla tamung pamikasala, papanatilian na kata sanang tapat king Ginu a Jesucristo, manggaman king alang angga. Amen. Kaniting aldo ning pamanyubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo, pagmasusyan tamu ing kaya at ing kekatang bayu at sinubling mebie bie. Manalangin tamu king Ginu ning bie, at nga tamu pung sumabi, Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, katmuan meng maglapo ing kekang iglesia king malalam a kasalpantayanan king kekang resureksyun. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing sablang bayung mebinyag, ban ing bayung bie tinggap da king aldo ning pamanyubling mebie, manatili sanang susulung karela at ayagyag do ring aliwa kaniting bayung bie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing binang malagad mung simba, at para karetang mekabating na king dalan papunta king pisamban, iting kapiestan ning pamanyubling mebie, maging imbitasyun ya sana karelang ibayu ra ing kasalpantayanan da at bie keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing sablang taung mayayalipusta ding daralan kasakitan, pauli ning keyalan hustisya at ning sakit, ban damdaman mu ing panigapu rang itimawa, at ibangun mu lang ibat king karelang pagsalbat. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing sabla ming tapat a meyangu na bie, ban makapakirake no sana king bie at ligayang pengaku mu karing sablang maniwala keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, para kekami ngan, ban ing tula ning Nuan a Birhen Maria, a tikman na king panakit na king sinubli nang mebie anak, palalaman na ing kekaming kasalpantayanan king resureksyun, at katmuan no ring bie mi king kapayapan a daralan na ning pamanyubling mebie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. O sinubling mebie Ginu, keka ing bie at lugud maigit masikanan kesa king kamatayan. Bustan mung ing bie mu karing kaladua mi, pagdala na keng sala, kapanayan, kapatawaran at tula, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ing kaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, kambe ning tula ning pamanyubling mebie, daraun mi ya keka ing sakripisyu, a kapamilatan na mibait yang pasibayu, at mipasiknangan ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan ta ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya, ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King kayang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. O banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing metung a yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. O Ibpa, pag-amu-amu mi, palukub at pabanalan mu la, king ambun ning kekang Espiritu, deting ain a daralan mi't daraun keka, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang bengi bayu ya mipagtaksilan, kinua ne ing tinape, pesalamat ya keka, pirasu ne't dinuang ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti, Ikayu ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, midaun ya para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu yang pesalamat keka, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti iko ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Nya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me pag-amu-amu mi ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen ming midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalaman mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang Jose, ing kayang esposo, kayantabe da ring apostol, ding maligayang martires, kambe ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan, kasopan, alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu, pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Francesco, ing kekaming Papa, kang Pasiano at Florentino, ding kekaming obispo, kang Among Jobert, ing kekaming kura paroko, ding sablang obispo, pari, relihiyoso at magpari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. O Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang keka mematula at memun na keti yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mitmung kapasalamatan a pusu king tinggap tamung pamanyubling mebie at bayung bie, manalangin tamu kawangis nang Jesus. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabyus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ibpa, ing Anak mu, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngeni ing kapayapan ning pamanyubling mebie king balang metung. Peace be with you. Kapayapan pu kekayu ngan. Jesus Christ. Bring eternal life to those who receive it, Lord Jesus, with faith and love and mercy. I eat your body, not condemnation, but death of mind and body. Kapatad nyo, i Jesus, ing sinubling mebie Kristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayayaus king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ning lugud, ingatan me ing kekang Santa Iglesia, at iyatad mu kami king pamanyubling mebie, a ipangaku na niting sakramento. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iduku yu pu ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Mananu na sanang ing lubus mayupayang Dios, panuanan na kayu kaniting solemneng kapiesta ning pamanyubling mebie, at kambilan na kayu laban king sablang kasalanan. Amen. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning keyang Anak, ing Dios pigkaluban na katamu king pamipakayap. Tuparan na sana ring kayang pangaku, at panuanan na kayung bie alang angga. Amen. Pigpaldasan yu ing pamailasan nang Kristo, ngeni pagmasusyan yung mitmung tula ing pamanyubli nang mebie. Masaya ko sanang datang king bangketing manatili kapilanman. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa, meyari ne, ume kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Lukluk ta pa mu pu saguli. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Happy Easter pu, Easter people. Kambe na pu ning Father Jobert at parokyanos na pu ning pamipasyag ning pangabait ning Ginu, pasalamatan taya pu ing kekatamung bisitang pari, ing direktor na pu ning Philosophy Department ning Mother of Good Counsel Seminary, i Father Ilsan John Cruz. Dakal pung salamat, Among. Dakal mu naman pung salamat karing menantabe king kekatamung banal a paruminggu, lalung-lalu na pu ring apostol, mandated organizations, CPC, PPC, at ing menantabe king banal tang paruminggu, i CJ Pineda. Dakal pung salamat.